ТӀаде батӀи-батӀияб хабар бугищила, МухӀаммад, цӀехолев гъос Абу Жагьлица аварагасда, гӀалайгьиссалату вассалам. Бугин абулеб буго ас. Жив къаси Исраилалдаги ана, МигӀражалдаги ана, тӀадвуссун рокъовеги щвана. Ай, Абу Жагьлил бугеб мурад, жеги тӀад, нахъеги тӀадвуссун, авараг, гӀалайгьиссалату вассалам, къавмалъ махсарада кквей. Щайгурого гъоб гъозе божулеб жо букӀинчӀо гъоб. Нахъа балагьун чӀунго Дажжал вуго. Нахъа гӀемерлъизе ругел питнаби руго. ЦӀад букӀинзе гьечӀо, гӀадамал ракъизе руго. Цо гьалда релълъараб жо нилъер ккараб мехалъ, нилъер иманалъул щибдай букӀина абураб ургъел буго рекӀелъ. YouTube-канал ТВ Насихат представляет. Исра-МигӀраж аварагасе кьураб мехалъ, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, гӀалимзабаз, тарихалъул гӀалимзабаз хъвалеб буго: «وكأن الله تعالى يقول لحبيبه المصطفى», Аллагьас жиндир вокьулев тӀаса вищаравлъун вугев аварагасда абулеб кинниги бугила: гьаб Маккаялъул агьлуялъ, ТӀаифалъул агьлуялъ, хутӀа-хутӀаразги, мун къватӀиве гъунаниги, мун нахъе ахӀананиги, «فإن رب السماوات والأرض يدعوك», гьаб зоб-ракьалъул БетӀергьанас мун жиндихъаго ахӀулев вугин, гьез мун нахъе ахӀананиги, гьедин абулеб гӀадин бугила аварагасда Исра-МигӀраж гъосие кьураб заманалъ. Вачана гьедин авараг, гӀалайгьиссалату вассалам, Исраалде МигӀражалде. Гьалъул къиса кӀудияб буго. Исра-МигӀражалъул хабар цӀакъ гӀатӀидаб буго. Гьелъул хӀакъалъулъ хъварал тӀахьал руго. Диналъул вацал, гьеб бакӀалда гьесда бихьанщинаб жоги. Дица абилаан, рес букӀун тун, гьеб жо цӀализе гӀамал гьабе, гӀемер-гӀемер жанир дарсал руго гьеб бакӀалда жанир. Гьанже авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, гьагъабго сордоялъ тӀадвуссана рокъове, Исраалдеги щвана, довасан МигӀраж, зобалазеги щвана, БетӀергьан Аллагьгун дандчӀван, досдехун каламги гьабуна: «التحية لله», нилъеца жакъа какилъ цӀалулеб аттахӀияту. ТӀадвуссана авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама. Радал мех букӀана, Ибну Касирица хъвалеб буго гьадинаб къагӀидаялъ. Авараг вукӀана, гӀалайгьиссалату вассалам, КагӀба рукъалда, сверухъ Масжидул ХӀарамалъе гӀодовги чӀун, гӀодов бетӀерги къулун ургъалилъ. Щай асда ургъел букӀараб? Щайгурелъул, аварагасда, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, бихьараб букӀана, гьабгощинаб заманалъ жинца Аллагь цо вугин, гьесие гьабе гӀибадат, дунги гьесул расул вугин, нужеда гьоркьоб гьаб тӀибитӀараб къабихӀабщинаб жо, рибаги, зинаги, гьелда релълъараб хутӀараб зулму-гьобиги жибго тела абун, гьеб жо къабул гьабизе кӀвечӀел къурайшиял, къаси дун Исраалдеги щвана, МигӀражалдеги щвана, жеги къасиго тӀадвуссана абураб жо, гьеб жо абураб мехалъ, жив киндай къабул гьавила гьал чагӀаз абураб ургъалилъ вукӀана авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, вачӀана тӀаде Абу Жагьл. Гьикъулев гъос: «هل من خبر؟» Ва ургъалилъ бетӀер гӀодове къулун вихьараб мехалъ, тӀаде батӀи-батӀияб хабар бугищила, МухӀаммад, цӀехолев гъос Абу Жагьлица аварагасда, гӀалайгьиссалату вассалам. Бугин абулеб буго ас. Жив къаси Исраалдеги ана, МигӀражалдеги ана, тӀадвуссун рокъовеги щвана. Гьеб мехалъ нахъеги цӀехолев вуго Абу Жагьлица, Байтул-Макъдисалде щванила мунилая абун. ТӀадаб лъаргъун абулев гъосда, щванин абулев вуго аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам. Гьеб мехалъги абулев Абу Жагьлица, гьедин батани дица дур гьаб къавм ахӀилищ гьанибе гьеб жо дуца араб жо дозда абизе. Ай, Абу Жагьлил бугеб мурад, жеги тӀад, нахъеги тӀадвуссун, авараг, гӀалайгьиссалату вассалам, къавмалъ махсарада кквей. Щайгурого гъоб гъозе божулеб жо букӀинчӀо гъоб. 40 къоялъ нух нахъе толеб Байтул-Макъдис, дове щун тӀадвуссун вачӀи. АхӀана гъоз кинабгӀаги къавм. Абу Жагьлица абулеб буго, жинца нуж нужер кортабазухъа, гӀодор чӀараб бакӀалдаса ахӀулел ахӀанила гьанире. Гьав МухӀаммадица жинда абураб жо ас нужедаги абизе. Бицейила, МухӀаммад, дуца дида абураб жо гьаздаги. Абулеб буго аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам. Кинабго ккарабщинаб жо, лъугьунабщинаб бицунеб буго. Абураб мехалъ, гьагъаб бакӀалда иман загӀипал чагӀал иманаса руссанила. Диналъул вацал, цо гьалда релълъараб жо нилъер гӀумруялъул чара гьечӀого ккезе буго, жакъа ккунги метер ккунги ккезе буго. Нахъа балагьун чӀунго Дажжал вуго. Нахъа гӀемерлъизе ругел питнаби руго. ЦӀад букӀинзе гьечӀо, гӀадамал ракъизе руго. Цо гьалда релълъараб жо нилъер ккараб мехалъ, нилъер иманалъул щибдай букӀина абураб ургъел буго рекӀелъ. Жакъа нилъер гӀатӀилъиялдаги рукӀун, рахӀаталдаги рукӀун, цинги иманалдаги рукӀине, как базеги, исламги гьабизе нилъер кӀудияб къварилъи гьечӀо. Гьал чагӀазулда релълъараб жо нилъеда гӀумрулъ ккараб мехалъ, нилъерги щибдай букӀине абураб ургъел буго рекӀелъ. Иман загӀипаз иман рехун тана, цоял ахӀдана, цоял гьещтӀана, цоял тӀад релъана аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам. ГьалхӀасил, кинабго хабар тӀибитӀана тӀубараб Маккаялда. РачӀунев вуго Абу Бакр асхӀабасухъе, радияллагьу гӀангьу, гӀадамал, дур гьудулас гьадинаб жо бицунеб бугила абун. Гъоб хабар рагӀичӀев Абу Бакр асхӀабас абулеб буго, нужеца гьесие гьереси гӀунтӀизабулеб батилила гьеб хабаралъулъ. Гьеб мехалъ гьаз абулеб буго гьедарун, Аллагьас гьаги гьеб жо гьес абулеб бугила. Гьанже абулеб буго Абу Бакр асхӀабасги, радияллагьу гӀангьу, валлагьи, гьес гьеб жо абулеб батанани, гьес гьеб абулеб жо битӀараб бугила абун. Тасдикъ абуна Абу Бакр, гьелдаса нахъе цӀар тана гъосда Сиддикъилан абун Абу Бакр асхӀабасда, радияллагьу гӀангьу. Гьанже авараг, гӀалайгьиссалату вассалам, гъодин щварав вугелъул, цинги аварагас абуна жив щвана абун, дол къурайшиял божичӀо, гъолда хутӀичӀо гъоб. Гъозие тӀад-тӀад руссун бокьана авараг жеги халкъалда гьоркьоб инжит гьавизе. Гъозул мурад аварагас абулеб жо букӀинзе рес гьечӀеб жо буго. Нижеца гьаб гьечӀолъи чӀезабила абун тӀаде лъугьана аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам. Батанани бицеха, МухӀаммад, нижеда, мун Байтул-Макъдисалде щварав ватанани, гьале нижеда гьоркьов гьавги, гьавги, гьавги вуго дуре щварал чагӀи даран-базаралъ, гьазда лъала доба бугеб кинабго, бице нижеде, сифат гьабе, Байтул-Макъдис кинаб бугеб. Гьанже аварагас байбихьана цо-цоккун, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, сифат гьабизе щинаб жоялъул, хӀатта жеги нуцӀа, горду. Кинабго жоялъул сифат гьабизе байбихьана гъос. Хадуб сахӀихӀ хӀадисалда бачӀун буго, аварагас абулеб буго, гӀалайгьиссалату вассалам, цо заманалъ жиндие жубан кканила сифат гьаби. Ай, жиндие путат гьабунила гъоб, кин гьабилебали лъаларого. Гьеб мехалъ ТӀадегӀанав Аллагьас жинда цебе чӀезабуна сурат Байтул-Макъдисалъул. Гьеб мехалъ жинца гъолъухъги балагьун гьабуна гъозие сифат. Гьабги гьадин буго, гьабги гьадин буго, гьабги гьадин буго абун гъос букӀин къагӀи бицанила кинабго. Бихьана къурайшиязда, гъозул хӀужа къотӀараб мехалъ, гьанже гьаз абуна аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам, гьедин батанани, дуца абе нижеда, нижер гӀир, нижер караван буго добе араб, даран-базаралъ тӀадбуссун бачӀунеб. Мун довеги щун нахъвуссун вугелъул, бицеха нижеда нижер караван кибе щун бугебали. Гьеб мехалъ аварагас абуна, саллаллагьу гӀалайгьи вассалама, нужер караван гьабги-гьабги бакӀалде щун буго, гьеб караван гьабги-гьабги къоялъ гьанибеги щвезе буго, бакъ баккигун цадахъ, гьелъул цебе-цебе рахъул кьераб вараниги букӀине бугин абун. Гъоб аварагас абураб заман, гъоб доба баккизе бугеб заман гӀемер рикӀкӀад букӀинчӀо, гӀагарда букӀана. Гьагъаб бакӀалдасаго хъван буго цо-цо тарихалъул тӀахьазда, гъол къурайшиял бугелъул бугебги тун анила, гьадаб аварагас абураб бакӀалде, дос абухъе бакъ баккигун цадахъ цебе-цебе гъоб варанигун гъол рачӀунищали хӀалбихьизеха. Араб мехалъ, аварагас абухъе ккана, гӀалайгьиссалату вассалам, ккеларищха? «لا ينطق عن الهوى إن هو إلا وحي يوحى» бугелъул аварагасде гьабураб сифат Къуръаналъ. Гьев гьаваялдасан кӀалъалев чи вукӀунаро авараг, гьесде вахӀюги гьабун Аллагьас малъараб жо бицун гурого. Бакканацин бакъ, бакъ баккигун цадахъ баккана цебе-цебе рахъул кьераб вараниги. Гьеб мехалъ абуна къурайшияз щиб? «إنه سحر مبين». Гьагъабгощинаб жо бихьараб мехалъ гӀечӀо гъозие. Гьаб жо хӀакъикъаталда кӀудияб сихӀру бугин абуна гъоз. БитӀараб бугин, гьавги авараг вугин, гьавги дове щун вугин абун гъозда абизе кӀвечӀо. Иман гьечӀолъиялъул кутаклъиялъ. ДандечӀеялъул кутаклъиялъ. Гьелъ Аллагьас Къуръаналда абулеб буго, гьеб мехалъ рещтӀараб аят буго Къуръаналъул: «أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وما جعلنا الرؤيا التي أريناك إلا فتنة للناس». Нижеца дуда бихьанщинаб жойила, МухӀаммад, гӀадамазе питналъун гурони гьабичӀила. Ай, дудаги бихьун дуца гъозе бицанщинаб жо, гъозул хӀалбихьи, ихтибар, имтихӀан, хӀалбихьизелъун кканила гьеб кинабго дуда бихьанщинаб жо. ГӀадамазе питна кканила гъоб, жидеего гӀазабалъе, божунгутӀиялъе сабаблъун кканила гъоб. Гьедин ккана, диналъул вацал, гьанже гьаб бакӀалда жаниб гӀемерал дарсал руго. ТӀоцебесеб иргаялда, нилъер заманги хутӀун гьечӀо, цо дарс бицун тела, гьеб ккола тӀоцебесеб иргаялда ТӀадегӀанав Аллагьасул къудраталъе, хӀалкӀолъиялъе гӀурхъи гьечӀолъи. Бихьизабулеб буго Аллагьас нилъеда. Жакъад гьаб аварагасул канщинаб жо нилъее божизе захӀматаб буго. Щайгурелъул нилъ руго инсан, нилъ руго гӀакълуялъе гӀурхъи чӀварал чагӀи. Нилъедаго гьабун бажарулеб жо гурони, букӀунареб жойилан ккола. Гьеб батӀаго гӀажаиблъи гьабизе ккараб жо гуро, инсанасул гӀакълуялъе гӀурхъи чӀвараб буго, инсанасул бажариялъе гӀурхъи чӀвараб буго. Доб цо 100 соналъ цебе нилъер умумузда бицун букӀараб анани, инсан космосалде вахине вугин, моцӀроде вахине вугин абун, гьез доз абизе букӀана гьеб жо гӀантаб жо бугила абун. Абун букӀарабани жо, гьадинго цо простой мисалха, жакъад гӀинда телефонги чӀван, гьаб гьанисан доб дуниялалъул доб рагӀалде кӀалъазе ругин, амма гьез гӀантаб жо бугин абизе букӀана. Инсан гъодинаб буго, инсанасда жиндаго бажарулеб жо гурого гьечӀеб жолъун ккола. Амма кинниги нилъеда лъалаха, Аллагьасул къудрат, хӀалкӀолъиялъе гӀурхъи гьечӀо. Кун фаякун буго Аллагьасул букӀунеб къагӀида. Аллагьас букӀайилан абула, букӀуна гьеб жо гьеб сагӀаталъ. Гьединаб иман буго нилъер, гьединаб игӀтикъадги буго нилъер. Гьелъ, диналъул вацал, гьаб бакӀалда щибниги щаклъизе ккараб жо гьечӀо, Къуръаналъ бицун буго, аварагасул саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам хӀадисаз бицун буго, щаклъанани гьалда бакӀалда цинги божичӀого хутӀани божуларел чагӀи, жакъадги ватани гьев чи кколаха атеист. ТӀокӀав батӀияв чи гуро. Гьедин бугелъул, нилъеда лъазе къваригӀараб жо буго, диналъул вацал, гьаб бакӀалдасан дарсги босун, нилъеца гьаб дуниял тун, нилъ турана, гьанги турана, ракьаги турана, тӀагӀана хабар. Валлагьи, гьеб жо инсанасе азарго нухалъ бигьаяб букӀана. Гьедин элда тӀубалеб букӀараб анани, гьелда тӀубалеб гьечӀолъулха. Инсанас гьаб дуниял теялдалъун байбихьула инсанасул хӀакъикъаталда гӀумруго. Гьелъ Аллагьас Къуръанда абулеб буго: «أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. منها خلقناكم وفيها نعيدكم ومنها نخرجكم تارة أخرى». Нижеца нуж рижана ракьалдасан, нижеца нуж ракьалъеги руссинаризеги руго, ракьалъ тӀадеги рахинаризе руго. Нужеда ккоге турана, инсанасул цинги гьанги турана, ракьаги турана, тӀагӀана абун тӀагӀунаро. ТӀагӀуна нилъ, амма тӀаде рахъинарула. Гьеб мехалъ байбихьула унго-унго гӀумру инсанасул. Гьелъ, диналъул вацал, дир нужеде насихӀат буго гьаб Исра-МигӀраж. Нилъер кӀудияб гӀайиб буго хӀакъикъаталда бусурбабазул тарих лъангутӀи. Рузманалда бицина, жакъа тӀокӀалъ бицинаро гьаб жо. Хадусеб моцӀ лъагӀелалъ бицани гурого. Яги цоги-цогидаз бахъараб ролик бихьилаха интернеталдасан. Гьебги гӀуна нилъее, тӀубараб тӀахьал Исра-МигӀражалъ нилъеца цӀализехинго гьечӀо. ЦӀале гьел жал, цӀале цоги-цогидалги нилъер тарих исламалъул. Инги нилъ рукӀунел руго цо батӀи-батӀиял поэмаби ургъун рахъарал жал цӀалулел. ГьечӀел жалха, гъоба жаниса гӀакълу щолила абун. Гьелда инкар гьечӀо, дагӀба гьечӀо, гӀакълуги щола, гъобаса мацӀги лъала. Гьаб бугеб жо бугелъул, гьаниги буго гъобго жо гӀакълу щвейги, амма бугеб жо буго, нилъерго дин буго. Аварагасул саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам рукӀарал дарсал руго нилъее бакӀалда жанир. Тавфикъ гьабеги лъазабизе. Ассаламу гӀалайкум ва рахӀматуллагьи ва баракатугьу.